सब जय गाथा। जन गण मंगल भारत जय, भारत भाग्य विधाता। जय है जय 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 हिंद, वंदे मातरम। जय हिंद। जय हिंद, भारत माता की जय। जय हिंद। जय हिंद। जय हिंद। जय हिंद। Hello all, my name is Pratyak Saha. On the occasion of 75th Independence Day, I am going to present you with some facts about Indian independence. Fact 1. Song Bharato Bhagya Bhada composed by Thakur Ravindranath Tagore was renamed as Jana Gana Mana. Fact 2. Indian flag was first hoisted in 1906 at Parsi Bagan Square, Kolkata. Fact 3. Countries that celebrate Independence Day on 15th August are North Korea, South Korea, Republic of Congo, Bahrain and Liechtenstein. Fact 4. Indian flag is made at only one place in India, Karnataka, Kadhi Gramodhag Samyukta Sangha in Dharwad. Fact 5. India gets its name from river Indus. Hope you all liked it. Thank you.
Subhash Chandra Bose was also known as Netaji. He was a great freedom fighter of India. He was born on 23rd January 1897. He started the famous newspaper Swaraj. He was the founder of slogan Jai Hind. One of his famous quotes is "तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा." He became the president of Indian National Congress. He also formed Azad Hind Fauj. He wrote a book, The Great Indian Struggle, to narrate the history of Indian independence movement. Netaji was killed in an aircraft accident in Taiwan on 18th August 1945. Thank you. Today I am going to speak about Khudiram Bose. He was a great freedom fighter. He was born on 3rd December 1889 in West Bengal. He lost his mother at age of 6 and his father died a year later. His elder sister brought him up. He became an active volunteer at age of 15.
Queen of Jhansi. My name is Manikarnika Tambe. I was born on 19 November 1828 in the town of Varanasi. My father was Moropan Tambe and mother Bhagirathi Sapre. I was married to Maharaja Gangadhar Rao and later got the name Rani Lakshmi Bai. I am a proud woman to have battled in the Indian Rebellion of 1857. After the death of Maharaja, I was ordered to leave the palace and fort. I have strived for independence from English. I cry out, I shall not surrender my Jhansi. If defeated and killed on the field of battle, we shall surely earn eternal glory and salvation. Jai Hind. भारत मोजो देश महान मोजो देश भारत मोजो देश महान मोजो देश महान मोजो देश कश्मीर मद्रास बेंगल गुजरात प्रांतानी भाल्लो हिंदी मराठी कन्नडा कोंकणी भाषानी उल्लायलो वेगवेगळो साथी पुणे कुछ आमची माती वेगवेगळो साथी पुणे कुछ आमची माती वे एक भूतान सुरगाईलो भारत मोजो देश महान मोजो देश भारत मोजो देश महान मोजो देश जय हिंद भारत माता की जय। প্রচারিত শুনি তব উদার বাণী হিন্দু বৌদ্ধ শিখ জৈন পারসিক মুসলমান খ্রিস্টানি পূরব পশ্চিম আসে তব সিংহাসন পাশে জনগণ ঐক্য বিধায়ক জয় হে ভারত ভাগ্য বিধাতা বন্ধুর পন্থা যুগ যুগ ধাবিত যাত্রী হে চির সারথি তব রথ চক্রে মুখরিত পথ দিন রাত্রি দারুণ বিপ্লব মাঝে তব শঙ্খ ধ্বনি বাজে সংকট দুঃখ ত্রাতা জনগণ পথ পরিচায়ক জয় হে ভারত ভাগ্য বিধাতা জয় হে জয় হে জয় হে জয় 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 হে
ঘন নিবিড় নিশীথে পীড়িত মূর্ছিত দেশে জাগ্রত ছিল তব অবিচল মঙ্গল নত নয়নে অনিমেষে দুঃস্বপ্নে আতঙ্কে রক্ষা করিলে অঙ্কে স্নেহময়ী তুমি মাতা জনগণ দুঃখ ত্রায়ক জয় হে ভারত ভাগ্য বিধাতা জয় হে জয় হে জয় হে জয় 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 হে রাত্রি প্রভাতিল উদিল রবি ছবি পূর্বোদয় গিরি ভারে গাহে বিহঙ্গম পুণ্য সমীরণ নবজীবন রস ঢালে তব করুণার অনুরাগে নিদ্রিত ভারত জাগে তব চরণে নত মাথা জয় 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 হে জয় রাজেশ্বর ভারত ভাগ্য বিধাতা জয় হে জয় হে জয় হে জয় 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 হে Good morning everyone. I am Zishan Patra from class 3O DPS Bangalore North, and this is my tribute to the great freedom fighter Bhagat Singh. They may kill me, but they can't kill my ideas. They may crush my body, but they can't crush my spirit. Jai Hind. वतन वतन मेरे आबाद रहे तो, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तो, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रही तो, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रही तो, ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तो, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तो, ए वतन मेरे वतन, ए वतन मेरे वतन, तुझ पे कोई गम की आज आन नहीं दो, तुझ पे कोई गम की आज आन नहीं दो, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तो, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तो, हे वतन वतन मेरे आबाद रहे तो, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तो, है वतन मेरे वतन, है वतन, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो
কবি কার্তিক ঘোষের লেখা সুভাষচন্দ্র। নেতাজি মানে সুভাষচন্দ্র, নেতাজি মানে বর, নেতাজি মানে শপথের আলো, খুলে দেয় সব ডর। নেতাজি এখনো এগিয়ে চলার সাহস জাগায় মনে। নেতাজি মানে পাখি দেখে হতে ফুল ফোটে বনে বনে। নেতাজি মানে তোমার স্বপ্ন আমারও সব সুখ। নেতাজি নামে গোটা দেশটার ভরে ওঠে আজও বুক। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। तुम भूल न जाओ उनको, इसलिए सुनो ये कहानी। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जब घायल हुआ हिमालय, खतरे में पड़ी आजादी। जब तक थी सांस लड़े वो, जब तक थी सांस लड़े वो, फिर अपनी लाश बिछा दी। संगीन पे धर कर माथा सो गए अमर बलिदानी। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। कोई सिख कोई जाट मराठा, कोई सिख कोई जाट मराठा, कोई गुरखा कोई मद्रासी, कोई गुरखा कोई मद्रासी। सरहद पर मरने वाला, सरहद पर मरने वाला हर वीर था भारतवासी। जो खून गिरा पर्वत पर वो खून था हिंदुस्तानी। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जय हिंद जय हिंद जय हिंद की सेना। जय हिंद जय हिंद जय हिंद की सेना। जय हिंद
আসে তবে একলা চলো রে, তবে একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো রে, তবে একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো, একলা চলো রে। যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে। যদি কেউ কথা না কয় ওরে ওরে ও আখানা, কেউ কথা না কয়, যদি সবাই থাকে মুখ ফিরায়, সবাই করে ভয়, যদি সবাই থাকে মুখ ফিরায়, সবাই করে ভয়, তবে পরাণ খুলে তুই মুখ ফুটে তোর মনের কথা একলা বলো রে, ও তুই মুখ ফুটে তোর মনের কথা একলা বলো রে। যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে, যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে।